shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe aja wa shakawn ai. Ngai grai du mayu ai Malaysia mungdan ngu ai, i grau na gaw i myu ka-ang rai nga ai, KL de i, ndai zawn du lu ai. Bai na, anhte a hpung ningbaw rai nga ai, anhte a hkau brang ja hpe mung grai chyeju dum ai, shi hte matut mahkai rai nna, du sa wa ai re ai. Bai na, nang gaw anhte a sara kaba hte dai dau hte mung hkrum tsup lu ai, buga de na sa wa anhte a sara ni hte hkrum tsup lu ai sha n-ga na, Malaysia kaw e, ndai zawn rai, wu wu di di hte, Karai Kasang hpe nawku daw jau let e, shi a magam bungli hta e, grai ap nawng taw nga ai lam hpe sa mu majaw mung, mana maka n-gun lu hku re. Anhte Singkapu mungdan kaw du nga ai Wunpawng myu sha ni yawng a gawng malai hku mung, shakram ai ga la sa nngai. Yawng anhte ngwipyaw hkam kaja nga ga ai. Nang kaw mung yawng hte ngwipyaw hkam kaja let, tinang hte seng ang ai magam bungli ni i shakut shaja nga na re ngu na mung kam ai hku re. Mi yet anhte tingnyang up wa shachyen ya hte maren, anhte mu madu shachyen ya hte maren, ngai na mying gaw Zinghang Gam Htun re ai. Nhkum ni rai ga ai, taw ang ai hku shachyen shaga la marit. Ngai gaw ya law law se gaw Singkapu mungdan kaw e, hpung magam gun langai hku nna ye ap nawng taw nga ai re ai, bai na mung, hpung a amu madu magam bungli hpe mung gun hpai let, dai kaw e ya manga ning rai wa sai hku re. Anhte Singkapu kaw gaw anhte Wunpawng myu sha ni du wa ai. I, anhte law wa ngu ga le ya, 7 ning, nkau mi gaw 30 ning ga de gale wa na nhten. Moi, nambat langai majan ram gaw, Mesopotamia de anhte ji woi ji wa ni majan sa gasat ai da. Dai kaw na kayin wa ai Singkapu hkan e shang ai, shanhte shawng du kau da nga tsun ai. Dai shaloi gaw, Singkapu nga, Singkat pawt nga hku rai nga, dai gaw shang kau da rai nna, ya gaw lani hte lani law she law wa, hpaji sharin ai ni da, mu sa tam ai ni da rai nna, mana maka galu kaba wa rai nna, ya gaw, 7 ning hpring chyeju shakawn poi pyi ndai November shata kaw galaw na hku hkyen sai re. Anhte dai mung kalang ta saw shaga ai hku re. Anhte chyawm gaw, nawku jawng ga ngan re gaw n lu shi hku rai nga. Hpa majaw nga yang Singkapu mungdan gaw, grai langai mi mana maka hpu ai shara rai nna she, anhte mung shap rai nna me nawku daw jau nga, naw galaw nga hku re, rai timung, anhte hpung ningbaw ningla ni gaw amyu myu ladat shaw rai nna ye, hpung rung ni hpa ni, nawku daw jau shara ni tam wa sai hku re. Dai re majaw anhte dai tam gyam wa shaloi gaw, anhte mungdan shara shagu de ndau shana rai nna, alu mung hta wa na hku re ai ngu, kalang ta Malaysia bu ni hpe shana da sai hku re ai. Yawng hte naw jawm karum la ga ngu, ya du wa na ten hta le re ai. Yang gaw anhte KBCS ngu nna anhte gaw Kachin Baptist Church Singapore ngu nna 2011 ning gaw, anhte Singapore mungdan asuya gaw tara shang i, Singapore Baptist Convention npu gaw e, anhte ni gaw ndai hku rai nna ye, Baptist Church hku na i anhte gaw kalang ta tara shang rai nna galu galaw la sai. Ya, 2 ning, 3 ning maga de gale wa ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Anhte gaw law malawng, nurse ni law ai, bai na jawng ma ni law ai, nta mu sa galaw ai anhte ni law ai, hkum sum hpa i, nkau mi gaw tsawmra mi, mu shakut nna ye galaw nga ai ni re. Anhte gaw dai hku rai nna, dut nna galaw nga taw nga sai hku re. Malaysia de gaw, grai hkum ai, anhte a ru sai baw pa ni yawng sa du ai shara mung rai. Rai nna gaw, anhte majan byin wa ai hpang kaw na gaw, anhte Malaysia mungdan gaw, grai ahkyak ai shara mung langai tai wa ai. Anhte amyu bai matut ai shara ngu na mung mai tsun ai. Anhte gaw, anhte Singkapu kaw gaw, num la num ya ma shangai nau n mai ai. Anhte Malaysia kaw gaw, Anhte dai matut na shakut ga, anhte gaw hpa, anhte Singkapu ni gaw hpaji ni, hpa ni tam, anhte Malaysia kaw du nga sai amyu sha ni gaw, amyu sha bai matut na, ama ni shangai rai na, grai ahkyak ai, i, galaw nga ai lam hpe, grai na htau hkan ai hku re. Dai re ai majaw, nang kaw sa du mayu ai, nang kaw du nga ai amyu sha ni, i, grai shakut nga ai lam ni hpe sa mu rai na mung, grai n-gun lu taw hku re. Byin mai yang gaw, anhte Singkapu hte i, ku sa sa wa wa galaw mayu rai nga, ndai exchange pulpit i, dai zawn re, nang kaw na sara gaw u de sa dat rai na i, kalang marang le, byin mai yang gaw, dai hkaw de, anhte grai, ramma ni mung grai zinlum mayu taw hku re. Grai chyeju dum ai, Malaysia na shiga ni galoi mung anhte na taw hku re, hpa majaw nga yang e, internet, Facebook hku hkan na e, anhte movie clip ni galoi mung mu taw nga majaw, e, grai wa, n tsan ai zawn nga gaw hkam sha hku re. Ndai zawn rai na, dai ni, shaga na ahkaw ahkang lu ai majaw mung, hpung masha ni yawng hte, dai magam gun ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Shawng nnan mungga i grai n sa shi yang, ngai na life brief, i, briefly le tsun dan mayu ai. Ngai shangai wa gaw Myitkyina kaw rai nna, kaba wa ai mare gaw, Hpakan lam de rai nga ai Htan Loi Seng ngu kaw re ai. Dai kaw she, nye nu nye wa shangai ai kaw na ngai gaw kaba dik ma gam wa rai nga, anau ni marai manga nga kaw na, ya ngai hkrai sha ngam sai re, yawng hte si mat sai. Marai manga ting kaw na mali hte nyawp rap, ting re kaw na Karai Kasang ngai hpe lata la ai. Ye, bat mi kaw sha, nye kanau ni lahkawng, 5 ya shani si, nye kanau langai mi, 6 ya shani din, laban shani langai bai hkan si, set tai, laning mi pyi rai n hpring shi yang, nye kanau langai bai hkan si, si ju si ru jang gaw ngai mung, ndai lang gaw ngai na ale rai na sai ngu na, la taw rai nga, nye nu nga kanoi she mana rai. Rai timung, ndai mawa dinggai langai mi, dai shaloi gaw anu ni mung, Karai Kasang e nau n kam n sham di ngu ga le, htunghking hku na Hkristan tai wa ngu ga, Yenguk Tinbaw Hkriyan nga na ga kun a, Christmas loi sha nawku jawng gale wa wa re, nga mai ten gaw yawng hka de lup taw nga ni, dai zawn re na sak hkrung wa ai, mawa num langai mi bedin sa yu ya, ngai na lata gang la na hpyawng dai ning nga nan na yu jang he, mau le atet tu re, mawkat ya jaw gaw ngu na, kara she marawng rai, hkrit sai gaw e, atet she yawng ba lu ya male ngu, ku yin wut ya me nga, yedi ya che ya me nga, kai luk wa, atet she n pyi yaw ngu na ye, rawt yaw dat ai wa, masu sha mat wa la. Dai dinggai dai. Ya du hkra, dai ni du hkra, ngai e lawu ga de woi wa na e, yedi ya che ya na nga, dai ni du hkra n gale wa. Dai kaw na gaw, nye nu gaw, anhte ni myit malai lu nna, kyu hpyi hpawng kaba galaw ai. Dai kaw na nye prat mung, galai shai wa, hpung up sara ni hpe shaga na, mying pyi gaw galai kau hkra, rai, Isak ngu na bai shamying la rai na ye, Karai Kasang kaw nye nu gaw ngai ap kau dat ai. Dai shani kaw na, Karai Kasang hte lani hte lani hku hkau ai lam, Karai Kasang kaw sit shang sa wa lu ai. Dai hpang, anu ni gaw, anwa ni gaw, ndai broken family rai nga ai. Anhte Jinghpaw ni gaw loi lu su wa jang e, num kaji la mayu wa le. Ding re gaw ngai mung dai baw Urum gaw lawm sha hku rai nga. Ngai gaw nye nu de n jau, nye wa de n jau rai nna, hpang jahtum gaw nye wa gaw Mye Myu ga de woi htawt wa gaw, Pyin Oo Lwin kaw e hpaji sharin wa ai. Dai gaw anhte a buga hpung gaw, Mahte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw kaba wa re ai. Dai kaw na ngai gaw, Karai Kasang hpe ap nawng na ngu nna, Kala mung de, sa na, ngu na, anhte hpung up sara Philip Zau Awng hpe aput na e sa mat wa ai. Hpa gumhpraw n lu ai, sponsor n nga ai, Dula mung de, Mure hku, kata npu lam hku sa mat wa ai. Dai gaw she English ga mung n chye, English ga nga yes hte no lahkawng a chye ai. Maigan ga gaw yes no lahkawng chye ai ni sa da. Nang rai laku n re ni nga yes ngu nga. Bai jaw kau nga no bai ngu nga. Htawng gaw rim rawng kaw na rawng ngu jang gaw okay, alright ngu nga. Dai hku dai ngai mung sa wa hku ra nga. Ndai ni cha tsawng gaw, border kaw lai ai hte, chyu grai hpyi ra, grai shakut ra. Gala pya da e mu magang, hkrit magang, gala hpyen la ni galu kaba rai. Jawng kaw du rai, tsamri du na e, ngai hpe interview ai. "What is your purpose to come and study here?" Nga ja tu tsun sam nga. Ngai purpose nga sha chye na dat ai. Aru e, ndai ngai e yaw shada lam e san nga law, ngu na ngai gaw, pyek ding langai mu ga ai, Christ for all nation nga, dai alut lu ai. Dai hpe she, Christ for all nation nga de, hoi, good nga ngai re. Rang she, rai re sai ngu na, what you can do nga sai gaw, anhte du nga gaw, lama ma lu galaw hpe tsun sam nga law. I can dance. Ngai chye ga dik ai rang ramai, ngu sai gaw. Rang gaw Sunday school gaw, Sunday school shara ra da nga, kalang ta soi bang kau dat ai. Masum ning Sunday school shara galaw, hpa English ga mung n chye. Ngai gawk shang jang ma ni ngai mani ya. Ma ni e gaw, "Keep quiet," bai ngu. Dai hku rai na, ma ni kaw na sharin la, sharin la re. Dai gaw e, Chyum jawng mali ning sa lung la ai. Nta de dum na gan wa ngu yang gaw, gala mung jarit kaw bai rim hkrum ai. Rim hkrum na gaw, anhte a mungdan na ni hta rim ai le, gala ni pyi n rim ai wa, rim na she, တသိန်းပေးရမယ် nga wa, ဆရာကြီး နည်းနည်းပါးပါး လျှော့ပါဦး။ လျှော့လို့မရတော့ဘူး ညီလေး။ လျှော့ဈေးနဲ့ မရဘူး။ Kalang ta shajup kau na e, jaw kau na bai lawt wa, lai hkrit mat na she, htaw nam lam hku, mung hku ri nga kun tai nam lam hku, 11 ya ting lam hkawm, tset de jawn dat, lagaw lam hkawm dat, nau jam jau, masha lam mung n hku ai, nam maling hkrai re gaw, lagaw mung lahkra na lagaw machyi mat, n mai hkawm mat na, hpun pawt gaw ahpum na hkrap. Karai Kasang e, hpa majaw, ndaram a jam jau hkawm ra ta e, ngu na. Rai timung, ndai ngai ngut ra ai, awng dang ra, ndai tsinyam hpe gaw lai di ra, ngu na, tsam mari, gala mung de bai du rai nna, lu shangut la hku re. Gala mung kaw e labau sa galaw kau da, the first time in Nagaland nga i, Nagaland kaw rai nga, ma ni 400 hpe woi ka ai, Karai Kasang a mungga woi tsun dan ai. Dai ni du hkra, shanhte mungdan kaw TV program sa taw nga ai. Ndai ram ram law ai masha, Karai Kasang e jawm shakawn ai n mu ai nga i. Dai majaw, gala mung kaw mung, Jinghpaw shadang langai hku na, labau sa galaw kau da hku re. Dai kaw na bai wa na e, dai Myen myu buga hpung kaw magam gun rai nga yang, anhte Singkapu kaw e, Chyum jawng sharin na matu ahkaw ahkang lu wa rai nna, Singkapu ni mung, hpung shara langai mi shalat la mayu ai nga majaw, dai shanhte na application hte du wa hku re ai. Dai ni gaw, jawng lung ai hte hpawn, nang gaw, master bai la rai nna e, manga ning laman du hkra i, Karai Kasang lam madun ya hte e, naw ap nawng taw hku re ngu na, ntsa lam, i, ngai na life testimony hpe e, sharing galaw hku re. Bai daw rai sa, dai ni mungga de bai rai wa yu na nga yang e, Singkapu kaw jawng lu nga re shaloi e, majan baw sai gaw, majan baw jang he, anhte jawng ma ni gaw, kadai mung myit n pyaw i, anhte yawng nang kaw hkumhkrang sha du nga, myit masin gaw buga de hkrai. Dai re ai majaw, hpaji grau shakut ra ai, hpa mung grau galaw ra ai, chye sai, amyu hpe tsawra, Karai Kasang hpe mung tsawra, re majaw, laika hpaji hpe sawk sagawn tam mat wa. Ngai ga baw masum mali, ming hku na e, ahkyak hku na research galaw mat wa. Nambat langai gaw, majan hte seng nna ngai galaw. Hkristan ni majan mai gasat ai kun? Should a Christian go to war ngu ai. Dai hpe research galaw tawn ai. Bai na she, kalang ta anhte hpyen yen tsin-yam wa mana maka kaba wa re majaw, anhte tsin-yam hpe gara hku lai di na, ngu ai. Ndai ga baw hpe mung hkaja mat wa ai. Bai na she, hpa majaw anhte a amyu kaba ni amyu kaji hpe dang sha ai, civilization tsaw ai ni civilization kaji ni hpe hpa majaw dang sha ai nga, mahtai tam mayu majaw, human civilization ngu ai hpe mung research galaw tawn. Ndai ni hpe ngai gaw, hkawbrang ngai ma tsun rai nna, hpung masha ni hte tsun dan hkat mayu hku re. Ndai hpe e, anhte Singkapu yaw sa sa wa wa loi jang she, htaw, anhte a myu tsaw dap de mung jahkring hkring du rai nna, ngai gaw wa garan kachyan hkawm ai hku rai nga, anhte IDP hkan mung, anhte hpyen yen tsin-yam hkan mung ngai hkawm rai nna, grau nna dai ni htawn na mungga, overcoming crisis ngu ai, dai hpe madung dat nna ya garan kachyan mayu ai. IDP camp hpyen yen dabang gaw dai tsun ai shaloi she, woi, sara e, ya jaw gaw, kaya gaw mahkyit hkra de nga lu, ding nga jang gaw n-gun grai lu wa ai, gade ram mi jam jau jang, jam jau, awut na re, nga ni law wa hku rai nga. Dai re ai majaw, anhte ndai tsin-yam tsindam hpe gara hku lai di na, ngu ai hpe e, dai ni gaw tsawra ai kanu kawa ni hpe n-gun jaw mayu hku re. Anhte ya gaw, ya prat gaw, anhte mobile chyum laika ni grai law re majaw, anhte i WhatsApp kaw, anhte app kaw na mobile chyum laika ni mung anhte ni mai hti ai. Hpaji ningli laika daw kaba 3, anhte program kaw mung bang da ya hku re. Ndai kaw e, daw kaba 3 kaji 1 kaw na 8 du hkra re ai, nang kaw ngai 4 du hkra ram hti mayu ai, anhte chyum laika gun ai ni gaw rau jawm mai hti ai hku re. Yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga nna, sumsing lamu npu e ra mara matu aten nga nga ai, shangai ai aten hte si wa na aten mung nga ai, gat hkai ai aten hte gat hkai ai hpe baw kau na aten mung nga ai, sat kau ai aten hte nma shamai ai aten mung nga ai, run kau ai aten hte nta gap na aten mung nga ai. Matut na hti ga nga yang gaw, hkrap ngu hkrap ngoi ai aten hte mani ai aten mung nga ai, sharung shayawt ai aten hte ka manawt na aten mung nga ai, nlung hpe kabai kau ai aten hte nlung hpe mahkawng da ai aten mung nga ai, nang gaw e, ginshum ai aten hte n ginshum ai aten mung nga ai, tam mai ai aten hte sum mat ai aten mung nga ai, kyem da ai aten hte kabai kau ai aten mung nga ai, gang kau ai aten hte, hpa daw, chyu ai hpe, hpa daw, gang je kau ai she nga ai aten mung nga ai, atsin masha nga ai aten hte ga tsun na aten mung nga ai, rai nga ai. Tsawra ai aten hte n dawng n yawt ai aten mung nga ai, hpyen gasat ai aten hte hpyen sim ai aten mung nga ai. Tsin-yam ngu ai ndai hpe loi mi tsun dan mayu ai. Ndai hpe gaw English ga hku gaw crisis nga re. Ndai crisis ngu ai ndai gaw, Anhte Jinghpaw hku gaw i, tsinyam tsindam ngu na grau na loi ngu hku na chye lu ai. Ndai tsinyam tsindam ngu ai ndai gaw, myu lahkawng nga hku re da. Langai mi gaw, langai hkrai hkam sha baw, personal crisis ngu hte, wunawng wuwa rut rai na kalang ta katut naw ai baw, global crisis ngu nga. Ya, shinggyim masha tai sai hte gaw, ndai lahkawng kaw na langai n rai gaw, langai kaw re hku rai nga anhte ni. Dai re ai majaw, anhte ndai chye jang gaw, tsawmra mi hkyam sa hku rai nga. Dai majaw, dai ni, anhte rau sha sharin i, anhte la mayu ai hku re. Ya nang gaw e, ndai tsinyam ngu gaw mabyin masa wa tinang gaw wa kayat tut ai shaloi e, dai hpe n dang hkam nna, i, n lu jum kau ai, English hku gaw lose control, i, situation affected nga i, tinang kaw du wa ai shaloi e, gara hku hparan na re n chye mat ai. Bai na she matut na chye lu wa baw da nga ai. Tsinyam ngu ai ndai gaw prat galai shai ai lam langai ma re ai da. I, anhte ni langai hpang langai matsing yu ga i, galai shai mat wa. Mi gaw lahkawng nga ai, ndai gaw langai hkrai hte wunawng katut sha baw tsinyam. Dai gaw she ndai lahkawng yan hta gaw hpa baw da nga jang e, prat a galai shai ai lam, change, life changing i, dai langai re ai. Hpa majaw da nga jang e, tsinyam gaw shinggyim masha ni a matu grai jam jau a da nga jang, shinggyim masha gaw n kam galai shai ai da. Dai kaw sha nga mayu da. Galoi mung shai na n myit ai. Dai majaw grau yak ai. Ga shadawn na anhte yup ra ni n lu galai ai, bunghkum ni n lu galai ai, masha nta sa yup ga yang kachyi pyi n kam ai. Dik shale nawku jawng kaw na punghkum du hkra n kam galai ai. Dai re ai, manghkang gaw dai re ai. Masha gaw kachyi mi pyi galai na myit masin n shalawm da ai. I, n myit da majaw, langai mi, tsinyam crisis ngu du wa jang, mana maka machyi ai. Dai ram hpe e chye lu hku re. Bai na she, shinggyim masha ni a labau gaw, tsinyam hpe ka tawn ai hku rai nga i, record of history nga i, shinggyim masha ni a tsinyam labau, labau ngu gaw shinggyim masha ni a tsinyam ngu ga, dai hku re lam hpe chye lu ai hku re ai. Rai gaw, tsinyam ngu ni hpe langai hpang langai shamying ga nga yang grai law i, langai hte langai n bung ai majaw, rai timung, anhte international level madang hku nna ye tsun ga nga jang e, dai ni mungkan ga gaw e, banks i, anhte a ban ni collapse byin ai, dai tsinyam re ai. Insurance company ni yawng gumhpraw n nga mat wa i, global crisis ngu dai katut sha hku rai nga. Ya anhte Singapore hkan, Malaysia hkan gaw, dai rai nga, anhte hpung sara ni a magam gun ai gaw, company langai ngai adawt katut sai da nga jang, anhte hpung masha ni mu n lu mat wa, dai hku hkra mat wa. Hpung masha ni mu n lu jang e, nawku jawng du hkra hkra mat wa. Alu ja gumhpraw kaw du hkra affect tai mat wa, dai tsinyam re ai. Anhte kyu hpyi hkawm ya ra i, amu asin pye na matu, dai rai nga. Factories are closing nga. Ndai jak rung ni pat kau ra, kalang ta zaw kaba htem ding re shang ai, anhte kaw du wa. Masha ni jak rung pat ai wa, anhte kaw du wa law. Dai hpe ngu ai re ai. Unemployment rising ngu ai. Bungli n nga ai masha grau law wa. Bungli n nga ai masha grau law wa jang e, masha gaw jam jau wa. Dai gaw she, kun dinghku kaw hkra wa. Gara hku hkra wa ta nga yang e, num la divorce hka ai ya hkai nung grau tsaw wa. Dai hku byin ai. Losing job ngu ai i. Amu hpyuk kadut ai, lang da sui rap, hpa baw byin na kun? Ya hte Singapore gaw, masha tsawmra chyat wa law nga n jaw, bai hpyuk ai ndai lang, tai gaw tsawmra hkrum sha, nta wa ra ai sha re. S Pass ni, i, PR ni bai mara ai, n hkrat wa, kai ta ta. Dai hte anhte gaw, i, tsang ra taw hku rai nga, galoi wa mi lu, galoi wa mi lu nga i, ngai na ale wa mi galoi du na kun lu nga, ndai gaw crisis re ai, tsinyam tsindam langai re ai. Bai na she terminal disease ngu ai, chyi la n mai ai baw yoga, anhte kaw du wa ai. Anhte Singapore gaw hpa baw re kun gaw n chye, cancer yoga grai kaba ai. Malu masha nta gaw n shadu sha mat na kun n chye, seng kaw hkrai sha, seng kaw hkrai sha, cancer wa lani hte lani tsaw mat wa. Ye. Cancer gaw mu magam bungli galaw ai anhte a tsi rung sara ma ni tsun ai. Hpa majaw cancer hte byin ai rai, ngu na san yu yang, u du hte u singkaw grai sha ni law malawng byin ma ai, nga hku rai nga. Yang dai gaw tsi htu la. Dai jang she, ya Singapore gaw cancer tsawmra tsaw ai, terminal disease. Myen mung gaw yang gaw, sipu, woi, ndai masha ni tsun ai, sahte yoga nga, sahte ni gaw grau byin ai. Hpa majaw ta nga, shanhte gaw nta kaw nau n shadu sha ta? Oh, si daw na hote hkan gara hkan hkan sha jang he, dai myawng pup hkan na shalip ni wa shana de, hote ni a ban kashin tawn ai gaw, chye chyang hkra hkra lung wa da. Dai gaw lung na ye grau hkawm, dai gaw loi mi, a baw byin ai kun a, ting re, matsan ai ni gaw sipu byin ai nawng n nga da. Lu su ni gaw grau byin ai da. Rai gaw, malu masha hte ma tsawmra seng ai lam hpe chye lu ai. Nta masha gaw machyi sai gaw, koi, cancer byin sai gaw, lawan wan mung n si ai. Gumhpraw gaw langai hpang langai, langai hpang langai, angwi sha anhte a kawa ngu na i, kanu ngu na i, kadwi ngu na i nang, gawleng pawng dut ai kaw na hpang mat wa sai, dai chyi na matu. Gawleng dut n mai, sengkye dut n mai, mawdaw dut n mai, nta wang dut n mai, dai machyi hkrum ai wa wa mung, sutgan n ma dingsa gaw naw hkrung taw nga hku rai nga, naw, naw rai na, a nga, ye, shat bawt ai ni naw hkam la, rai. Nta gaw n nga sai, yawng tsai sai, tsai sai nga n nga, shi mung wa mat ai hku rai nga a mai sha rai. Dai tsinyam dai hpe ngu rai. Gai. Dai baw ni anhte kaw byin hkrum hkra nga. Dai hpe ngu ai, dai hkring jang anhte dai yu na. Increasing divorce. Ya ndai manghkang kaba. Family divorce. Ndai lam hpe, kadai asuya mung n lu hkye la, kadai sociologist ni mung n mai hkye la, dik shaloi anhte hpung up ni pyi n lu hkye la. Hpa majaw ta nga yang, num la manghkang i garan ginhka mat wa, ndai hkrung hka hka ai gaw si hka hka hta grau jam jau da. Hpa majaw ta nga yang, si hka hka ai gaw ngut mat sai. I, nang gaw moi mang hpai wa na e, palawng chyang hpun nna, lupwa gawng sa na e, dai ni dai na kaw na gaw, i, anhte de n seng sai, ngu nna e, hpung up sara wa, shaman kyu hpyi rai na e, lup kau sai. Galoi mung n le mat wa sai, dai gaw hkrak a da. Rai timung, ndai hkrung hka hka ai ndai wa, relationship death i, shi hte matut mahkai ai lam si sai, ngu saga. Rai timung, Yesu zawn bai hkungrawt wa ndai wa gaw, galoi n ngut ai, ndai divorce manghkang gaw, gara hkan bai hkrung wa ta nga, nawku jawng kaw du jang bai hkrung wa, wot nga nang e nga, dai gaw bai hkrung wa, Sunday school ma gaw kaw du jang bai hkrung wa, wot nang e, ngai mung ma hpe sa yu le, lusha seng hkan bai hkrung wa, wot nang mung sha taw nga e nga, dai bai shadum jang e, tang nga tau moi na lam ni hte nang e, matut manoi rai sai tang, dai gaw grau yak ai ngu dai rai sai. Dai majaw ndai divorce rate grai tsaw wa, matsan jang masha gaw dinghku hka wa. Dai majaw, dinghku manghkang hka ai law malawng gaw financial re ai. Asin n pye jang e, madu jan ngu na ni n dang hkam ai. Dai re ai. Ndai gaw divorce rate, anhte Jinghpaw kaw e grai tsaw wa sai. America mungdan gaw masum hkungran jang e, langai sha hkam ai. Grai tsaw wa. Ndai gaw laksan subject nga ai. Dai gaw galu galang n tsun saga ai. Death of spouse ngu ai, and the child. Tinang a ningrum ningtau jan, dai n rai nga, tinang a madu la madu jan si mat wa, dai gaw tsin-yam kaba langai rai sa, pra tup pawng wa le, n nga mat jang e, garen na hpe gara hku jahtum kau na ngu ai, dai manghkang, dai gaw tsin-yam. Death of child. Kasha shingtai langai sha lu ai, grai myit su ai, maw daw daw na kun si mat wa. Maigan sa da nga, n nga mat sai da nga, kai, dai baw gaw, kai gara hku ngu na, anhte ni. Ndai hpe dai ni gaw, tsawra ai kanu kawa ni hpe tsun dan mayu re ai. Hkam lu na matu, tsun dan mayu ai. Bai na, nambat jahku ngu na gaw, loss gambling, alawng kaza. Kai, ndai gaw, hpunau mawa ni grau sawng a. Mawa ni gaw sai kaw jung ai le, ndai alawng kaza wa. Nsa htu jang ta ni kaya wa hte rai nang, ndai ni mana maka nga n pyaw wa. N htu sana ngu na ta tawk kau tim lung bai sa htu da. Ya Singkapu gaw, dai le. Yawng anhte Jinghpaw ni pyi lawm ai nga na lu lu. Dai gaw lu malu yawng hte sa bang kau na mye rap, mau mau hkye hkye ai. Nta de gumhpawm n lu shakun. Masha ni mungdan gaw grai le re lu. Gumhpraw n pru hkra grai chye galaw re lu. Singkapu Marian masha nga jang e, sa jang e, latsa naw hta ai, dai gaw shang na matu. Shanhte na masha hpe gaw i, dai hku nan protect galaw da ya i. Dai maigan ni gaw kam ai daram kasup hpa n ra. Dai gaw anhte gaw ayai sai gaw nang dai gaw. Ya galaw ya sha prat shit rai timung, dai sa galaw kau hte ma sa. Mun kaba hku hka kap. Dai ni hparan ra mung grai law ai. Dai hpe chye lu ai. Hpang jahtum langai mi, unmarried pregnancy daughter. Karai Kasang a man, nawku jawng kaw man, mashawa masha man kaw, n hkungran ai sha kan kaba mat wa manghkang. Ndai grai tsaw taw nga. Anhte Jinghpaw kaw nan grai tsaw mat sai. Dai re ai majaw, kaga buga ni gaw, Singaporean nkau i churches ni gaw, ndai baw ministry nga. La wa gaw bai n la, kan kaba hte, dai manghkang re lu, manghkang kaba re. Gara hku n chye galaw ai hpung kaw na mung, masha gaw Karai Kasang hte gawng ngwi gawng ngwi tsan wa lam hpe mu mada lu ai. Ye. Ndai mung grai manghkang re ai. Rau na ramma ni, sara hku na shadum mayu ai. Ning re manghkang byin ai gaw, grai pyaw ai ngu shadu ai. Chyi pyi n pyaw ai. La wa mung n pyaw ai, num wa mung n pyaw ai. Hpang jahtum e, nawku jawng nsa kaw kre ai. Saw hkrit sai gaw. hkrit jang e, jut shara mi kaw rau nga ga i nga, nga. Loi ga law hkat, ra bai pabyin. Ai gaw, nawku jawng gale n de mat wa, pra htum mat wa kaw kre ai. Karai Kasang a hkyen da lam hku n rai jang e, grai prat galu kaba dum timung, shi hkrai hkrai asin n pye mat wa, dai lam hpe mu lu ai. Bai ya ndai hte shi ram ting kaw tsun mat wa kaw na, anhte kaw byin hkrum hkra taw wa mi nga ai kun? Rai yang gaw, shi a mahtai gaw hpa baw rai na, anhte matut nna, jahkring mi jawm yu ga. Lu su matsan n ginhka ai sha, shara shagu kaw ndai manghkang ni gaw hkra taw nga sai. I, anhte kaw hkra taw nga sai. Lu su ai ni mung, crisis a majaw, tsin-yam a majaw, shanhte hpe kam ai ni, i, yawng hpe ga sadi ni hpyet kabai kaw nna, htawng grai rawng chyawng taw da. Moi de gaw grai kam ram ai re wa, i, ya hpa baw byin bat sai kun i? Trust hpe break galaw gaw i, makam hpe, kam ai hpe, dawm kau ra ai, dai ni byin ai. Rai yang gaw, middle class ni bungli n lu mat, anhte grau jam jau ni gaw grau jam jau rai nna e, law malawng byin nga ai gaw, tsin-yam tsindam hkrum ai kaba du wa jang e, tinang kaw lahkawng shapru ya, amyu lahkawng shapru ai. Dai nambat langai gaw hpa baw da nga jang e, lost security da. Nang kaw e security n nga mat wa, aru e, hpawt de hpa baw sha sana kun? Aru e, kachyi pyi gumhpraw n nga sai re wa, nye kasha gara hku di sana kun? Jawng gara hku ap sana kun? Ning ngan re myu kaba kaw e gara hku a mi, i, sak hkrung na kun? Tsang kaba langai le wa na da. Nambat lahkawng gaw, does not know what to do da. Nang hpa baw galaw na re n chye ai. Yang gaw, tsin-yam kaba hkrum shagu gaw, ndai hpan lahkawng galoi mung, anhte kaw hkrum hkra ai, ngu lam hpe chye lu hku re. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, ndai tsin-yam ngu gaw, n mai nga ai, n nga n mai re da. Hpa majaw Karai Kasang gaw tsin-yam hpe ahkang jaw ra a ni nga jang e, ahkang jaw ra a da. Karai Kasang hku na mung, Satan hku nna mung, myu lahkawng sa hku rai nga. Dai re ai majaw, ndai tsin-yam ngu gaw, panglai hka makau kaw sa tsap taw jang e, tinang kaw hka hpung la wa hte bung ai da. Ayi ma, loi mi tsi ku yin yu ga ye. Ndai hpe n mai jahkring ai. Tsin-yam ngu gaw, du wa, shi hkrai hkrai du wa. E, hka hpung la e, dai gaw hkring u, ngu n mai tsun ai. Mara re ai. E, shi gaw hpa baw ta nga yang e, galai shai ai baw amyu re ai da, shi gaw. Tsin-yam gaw hpa majaw nga ra a ta nga jang e, ye, tsin-yam n nga jang n mai ai da. Tsin-yam gaw hpa majaw grai hku byin a ta nga jang e, Karai Kasang hpe mying kaba shangun ai gaw, na a tsin-yam hta re ai da. Kai, anhte Karai Kasang hpe shakawn na nga, hpa baw hpe shakawn na rai kai. Dai rai nga. Htaw, tsin-yam kata kaw na tawt lai ai Karai Kasang hkye la ai, dai she Karai Kasang mying kaba hku rai nga. Dai majaw, faith never be tested in a good time da, ye. Makam masham ngu gaw, ahkye ni kaja nga shaloi, galoi n chyam ai da. Dai majaw, tsin-yam ngu ai ndai gaw, na a prat change langai mi re ai. Dai hpe tau hkrau nna hkyen da ra, mi yan na hpaji ningli lai, lai, ling lai, lai ga ye. Simsa ai nga ai zawn, n simsa ai mung nga na, hkrap ngu hkrap ngoi pyaw nga na, ndai gaw dai hku re ai da. Hpa majaw ta nga yang, gara hku lu tsun na ta nga, Yawsep maumwi kaw lu tsun ai. Yu li hku hku ai gade ning re ni, nu wa ni? Yawsep a maumwi kaw le, gade ning, sanit ning dai gaw. Dai nna, n si nai si kaja ai gade ning bai re ni? Sanit ning, maren sha rai. Dai re ai majaw, prat ngu gaw galoi mung ahkye ni kaja nga taw nga, prat ngu n nga da. Ndai hpe e tau hkrau nna hkyen da na, n hkyen da ai ni grau sawng ai. N hkyen da ai ni gaw galoi mung n chye si baw shadu ai la, n chye hten wa baw shadu ai, manghkang n byin wa baw shadu ai ni grau jam jau ai da. Ga shadawn na, anhte gaw si hkung si htan du wa ngu ga, nye kanu, nye kana, kanau kana ni, kawa ni, kashu kasha ni si mat wa, n hkyen da ni gaw dai hpe n lu hkap la, n lu hkap la na she, nye kanu si mat ai law, nga bat, ai, nawku jawng mung n sa mat, hpung up shara hpe mung n kam yu mat, ra de mung n sa mat, dai si ai hpe wa marai nni na chyu angaw hkawm taw nga, n lu hkap la, dai wa grau jam jau. Dai majaw, crisis ngu ai, tsinyam ngu gaw Hkristan ni a matu manang kaja rai ra ai. Hkyen da ra hku ra nga, gala zan. Tinang a law law se, i, myit mada baw byin wa ai ni hpe, tsim di taw, malap gaw. Ya byin hkrum hkra taw ai manghkang ni hpe, i, dai hku nan hkam sharang taw. Shi gaw tsinyam ngu gaw prat tup n re da, tsawra nu wa ni e tsun dan mayu gaw ndai rai sa. Galoi mung shi gaw prat tup n re, jahkring na lapran sha re, 7 ning, 7 ning, ta bai. 7 ning, 7 ning ngu gaw, 7 ning na na ngu n re yaw. Shi na aten ladaw hpe ngu ga, i, fe byin ai i. Dai hpe shi gaw, nang hku rai nga, nbung bung ai ngu gaw, bung ai shaloi bung mat wa lai, bung ai shaloi ngang ngang tsap kau na sha ahkyak ai, loi mi jaw nda na lai, nbung gaw ning nga, wut, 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 nga, wut nga, lai sai sai gaw, ning bai lai sai. Sim. Dai majaw Madu Yesu tsun ai gaw, hpa baw ta nga yang e, lunghkrung kaw gap ai nta hte, zaibru jang kaw gap ai nta nga n tsun ai n re ni? Dai yu, lunghkrung kaw gap ai nta ngu gaw, Yesu hpe lu la ai ni hpe ngu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe ngu ai. Zaibru kaw gap ai nta ngu gaw, Karai Kasang hpe n chye ai hpunau ni hpe ngu ai. Dai majaw, tsinyam tsindam ngu gaw, nang Karai Kasang hpe wa chye chye, n chye chye, lahkawng yan kaw bung ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw lunghkrung kaw gap u, ngu tsun ai. Zaibru jang kaw gap ai ni, i, Yesu hpe hkap la ai majaw, tsinyam tsindam kaw na lawt na, ngu nna Chyum laika kaw langai mung n ga da. Dai re ai majaw, nang Yesu hpe lu lu n lu lu, lahkawng yan hkyen da ra. Tsun mayu gaw, i, anhte grau nna lu da sai ni gaw, Yesu tsun ai zawn lunghkrung kaw e tsap taw nga re majaw, shi gaw jahkring sha re. Tinang a hkumhkrang sharai ya lam ni law law nga, ya nang kaw loi mi tsun dan mayu ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang mung Satan manat hpe e daw mi ahkang jaw ai lam chye lu ai. Yoba laika, daw kaba 1 kaji 12 kaw, Satan wa mi e gale wa da, Karai Kasang a man kaw wa. Oi, gara gara kaw na du wa da, dai hkan hkan angaw hkawm na le wa nga. Gai, Karai Kasang gaw shi a kasha Yoba hpe mu, nang nye kasha e mu n re, a she mu let dai gaw, ngai galoi mu nga. Grai sadi du ngai wa n rai nga lu, ngai hpe. Dai jang gaw, Satan manat shadu ai lam gaw hpa baw ta nga jang e, ndai gaw grai ahkyak ai. Satan manat a na view gaw, Karai Kasang a kasha kasha ni mahkra gaw, asin pyi ai majaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ma ai, ngu nna mu da shangun ai. Dai hku nna chye na ta? Nang sutgan dawm kau ya yu le, Yoba nang e ba mi nawku na shadu ai i, nga rai nga. Ai le, dai majaw masha gaw, gumhpraw sumbu tit jang she nawku jawng du ai. Hpa majaw ta nga yang, Yoba zawn anhte n lu ap nawng hkraw ai. Ndai hkang ni hte jinghpaw ni loi shai da. Anhte hkang ni gaw, anhte jinghpaw ni gaw, gumhpraw sumbu tit jang wa, kyu mung n hpyi da, kam ai hku, tinang idea de. Hkang ni gaw, galoi mung, o, Topa Pathian, nga, ye, Topa Pathian o, grai Karai Kasang e grai chye hpa da. Anhte Jinghpaw gaw, sara ni sa wa timung, atsawm n yu da. Mungga htawn tim n yu nga. Tinang shut sai ngu na mung nau n chye yin la da. Sara akyu hpyi ya rit, anu wa ni she n shut sadawng, ngu nna tsun ai da. Mungga htawn tim n yu nang hku sha nga, ngut ai hte, masu bu rai nga ai. Hpung, loi mi lu su ai hpung masha ni gaw, hpung sara ni hpe alu loi law law jaw kaw na n-gup pat kau ya da. Hpa n mai tsun ngat hkra, ngut na kam ai hku galaw da. Yang gaw hpung sara ni gaw n mai tsun sai gaw. Ma ye, yang gaw Karai Kasang hte nhtan shai wa baw mung yaw dik dik, dai hku byin wa. Ne tsun mayu gaw hpa baw ta nga yang e, Yoba a na Karai Kasang a dingman ai lam hpe yu shaloi gaw, sutgan hte n seng ai lam hpe shi proof galaw mat wa. Karai Kasang hpe nawku ai gaw, lu tim n lu tim, Karai Kasang re ai majaw nawku ai. Dai hku rai ra, amen. Karai Kasang hpe dai hku rai ra. Asin pye yang she nawku na, asin pye yang she nawku jawng sa na ngu baw n re sha, kyu hpyi na ngu baw n re sha, Yoba na zawn, lu tim n lu tim, hpa majaw ta nga, lu ai shaloi shi grai nawku taw nga, n lu shaloi gaw gara hku naw galaw, naw nawku ai, sadi dung ai, dai hpe chye lu hku re. Dai majaw, Yoba a marai masum na manang gaw, tsun ai gaw, nang mara galaw majaw Karai Kasang sharin shaga ai, ngu na hkam la, dai hku n rai. Tsinyam shagu gaw, mara galaw nna ye katut sha ai n re lam hpe chye lu ai. Dai majaw, tinang kaw tsinyam du taw nga ai hpunau ni, hpa myit kaji shara n nga ai. Tsinyam du shagu, ndai shaga madat shagu, ari katut sha dai hku n rai. Law law she grai kaja nga ai, alu mung man man bang, hpung nawku jawng mung man man sa i, pungman galaw nga ai ni hpe mung, tsinyam gaw du taw nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang e, i nang gaw e tsun dan mayu ai. Nambat langai gaw gara hku di ra ta nga yang e, tinang gaw tsinyam hkrum sha shaloi e, Karai Kasang wa mi ari jaw da ai kun ngu nna, tinang a mara lama ma chye taw jang gaw da, Karai Kasang hpe e tawngban kau u da. Dai grai ahkyak ai yaw matsing da ga, nambat langai, dai ahkyak ai. Tsinyam ngu na amyu ntsa e, ngai mahtang gaw kaning re tsinyam gaw re kun ngu ga le, ye, jam jau nga gaw te sha sai ye, ngai machyi ai kun hpa kun, ya na byin ai kun hpa kun. Nambat langai gaw, Karai Kasang ngai hpe mara jaw ai ngu nna, nang shut ai hpe nang chye nna e, dai hku byin yang gaw, tawngban kau u da. Nambat lahkawng, ndai gaw Satan ngai hpe e yaw taw nga sam ai, ngu nna chye jang gaw, hpa baw galaw ta nga jang, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpyi kau da. Ndai gaw ngai n rai sai, ndai gaw Satan ngai yaw ai rai sa sai. E, Madu Yesu a mying ningsang hte nang e dang na, dai hku ngu na, i, galoi mung chying wa daw da, dai hku na n-gun la daw, Karai Kasang hte ngai matut na shagrip na, ngu ai dai nga ai. Bai na she hpa baw ta nga yang e, langai mi gaw Yawsep na baw tsinyam, nang hpe Karai Kasang gram ai. Dai grai ahkyak ai. Ya anhte law malawng gaw ndai kaw gram katut ai ni law ai. Karai Kasang nang e gram taw, grau hkrak na matu gram taw, Yawsep hpe ngu ai. Yawsep na tsinyam gaw Karai Kasang ra sharawng ai tsinyam re. Wot, nang shi hpe nhkun kaw bang ai kaji ten kaw na kahpu ni shaw la nna sumri bai gyit nna ye, wilderness ngu ai tsaibu jang kaw nang, nang hku rai sai gaw, nang salat hte bri re bat, mai kade tsa hku re rai na hkawm ra nang, ding re kata gaw Karai Kasang shi hte rau rai nga. Ding re shaloi gaw, Karai Kasang hpe sadi dung nga u. Ding re shaloi gaw, agung alau ni sa wa ai, Potiphar a madu jan sa wa ai. Yawsep a na awng dang ai shi na strategy gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, kaning re shara gaw, grai ahkaw ahkang jaw ai shara gaw du taw timung, Karai Kasang gaw sadi dung ai. Nang hpe shut na hta, Karai Kasang hpe shut na grau tsang ra. Bai nna she, agung alau hkrum jang e, ning dang ai da, n mai ai, Madu gaw, nang e sha n ap da, nta ting e ap da, dai hku tsun ra. Nambat lahkawng gaw yen ai da, wat Potiphar madu jan lai wa hte aru ai, na yen mat wa da. Nambat masum gaw hprawng ai da, woi, hkyep din she hta hpai n rai na, lungji hte atsawm ni ji la hkra na hprawng ra da. Ya anhte Hkristan nkau mi gaw, galoi mung n hprawng, galoi mung n dang, hpa wa ta? Hkau ni dai gaw wai taw nga ai, nga ai. Ndai gaw anhte, ye, kumpani masha ni hte, boss ni hte rai nna, n yen ai e, yu taw nga, taw mu taw nga la. Yen mung n chye yen, koi mung n koi re, hprawng mung n hprawng, dai gaw law malawng hkrup sha. Ya Yawsep na zawn, tsinyam, Yawsep na baw tsinyam rai jang gaw, hpa baw galaw ra? Hkam sharang nna sadi dung ra. Karai Kasang nang e gram ai, Karai Kasang gaw anhte hpe gram ai yaw. Grai gram matut na, ya anhte nang kaw du nga ai, amyu myu gram ai, n re ni? N re ni? Dai hpe e kachyi myit gumhtum, Karai Kasang kaw n-gun la na matut shakut. Anhte Jinghpaw amyu sha ni, maigan shara shagu de grai naw du ra da. Nkau mi gaw amyu hpe kau da ngu shadu na, n re, n re. Yaw, sara kaba Ja Gun nan dai hku tsun ai. Dai majaw anhte gaw shara shagu kaw naw du ra, du na e hpaji hkrinhtawng sharin la na wa gaw gap ra. Dai majaw grai ahkyak ai. Dai majaw grai hkam sharang ra. Yawsep gaw nambat lahkawng madu la kanoi tai mat ai. Shi n tai sha, nambat lahkawng hkawhkam tai mat wa ai. Lama na shi she hkap la gawng gaw, nambat lahkawng hkawhkam gaw n tai sha, la kaji gaw tai mat na. Dai n re gaw, kaji pyi n hkam ga e, dai hku re ai. Bai na she a baw da nga yang e, tinang gaw dai hkrum hkra nga ai shaloi, pressure la ai re. Masha gaw pressure n nga jang, kaji pyi n galu n kaba. Lama ma pressure nga ra. Kaba wa na matu, gai, anhte week club sa kasup ai ni, pressure sa la ai rai nga. I, nang lasa kaba mayu, bala mau ni la. Nga, ndai ni gaw, majoi mi sha nta gaw, ngai bala mau tai mayu la. Dai hku nga yang mai ye. Bala mau ma gai byin mayu re wa, nga ye. Yup hkrai yup, sha hkrai sha. N mai ai gaw, hpa baw sa galaw ra, pressure sa la ra ai, shani shagu, at least 3200 dang. Grai n kam ai re lu na, nga kaki wa machyi re na, dai Yawsep zawn pressure la ra na. Tinang na dai kaw shakut ra, dai hku re ai. Testing, Yoba zawn, nang e Karai Kasang jep ai kun, dai gaw myu mali nga yaw. Nambat langai gaw hpa baw da aw, mara a majaw kun nga jang gaw, tawngban kau u. Nambat lahkawng gaw, Satan wa nang e je hpye tam ai kun nga gaw, Karai Kasang kaw n-gun la nna shaden kau u. Nambat masum gaw, nang hpe Karai Kasang gram taw nga ai kun? Dai jang gaw, sadi dung nna, n-gun la nna, matut nna hkawm nga u. Nambat mali gaw hpa baw ta nga yang e, nang e Karai Kasang makam masham chyam taw ai kun? Ndai gaw hpa baw ta nga jang e, makam masham chyam taw ai nga jang gaw, na myit masin hpaw nna, masha ni na ajan pe hpe hkam la u da. Masha ni a na hpaji jaw ai hpe, hpung up sara ni, sara kaba ni, hpaji jaw ai hpe hkam la u da. Ya ndai gaw yu yu, Karai Kasang gaw ndai mana maga ahkyak ai, ya hpang jahtum rai sai i. Karai Kasang gaw tsinyam n byin byin hkra galaw ai. Daniela a manang marai masum, Shadrak, Meshak, Abednego, ndai hte marai masum gaw, shanhte hpe Karai Kasang gaw, wan mang kaw n hkrat hkra shi n galaw ai. Wan mang kaw hkrat hkra nan, Karai Kasang gaw lajang da ya. Grai hkrat sai i, hkrat sai nga hte she, dai wan mang kaw she Karai Kasang bai wut ai gumhtawn bang ai. Amen. Dai gaw gumhtawn bang ai marai gade mu lu a ta? Marai mali. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a kanau kana ni, nang tsinyam matut ai kaw e, Karai Kasang gumhtawn bang ai, dai kaw rau re, nang hte marai mali rai taw nga, dai hpe galoi mung dum da ga. Hpa majaw ta nga yang, Babulon mungdan asuya hpe Karai Kasang gaw kaning re re ngu madun mayu ai. Daniela hpe hkanghkyi kaw n hkrat hkrat hkra, Karai Kasang nan chyan hpan na galaw ya. Rai timung, nye kasha ni gaw Yuda nla, hkanghkyi a n-gup lapran kaw nga ai ni re, ngu ai asuya hpe madun mayu ai. Anhte ya nang kaw e gara hku mi nga nga, Karai Kasang hte rau rai taw nga ngu ni hpe, i, Malaysia asuya, shara shagu na asuya ni hpe madun mayu ai, i, n kam n sham ai ni hpe madun mayu ai. Dai re majaw, anhte hte galoi mung rau re nga ai, ngu hpe tsun dan mayu hku re. Hpang jahtum hku nna gaw, hpa baw ta nga jang e, anhte tsinyam hkrum ai ngu ndai gaw, i, ndai nambat mali na, i, masum na, hkam sharang ai ndai, lai di mat wa ndai, grai ahkyak nga ai. Hkam sharang kau ga. Ndai ngazing te dut ai num lahkawng nga da, ngana dut sha da. Wora pung hte ndai pung, gat mari ni sa yu nga, pung langai mi grai dut gyawm ai da. Hpa majaw da nga, wora de na pung hpe yu dat yang, nga ni wa, azim rai si jawng ai da, si jawng ai zawn rai na, shamu n shamu, hpa mung n galaw rai na, ndai wa yat san sai ngu na, n mari da. Ndai pung de bai sa wa yang gaw, dai kaw na nga dut ai num wa gaw, hpa baw galaw da i nga, dai nga pung kata gaw e, pasawk la bang da da. Pasawk la sun di na, pasawk la gaw anyaw sa gaw, htak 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 nga anyaw jang he, aka law, aka law nga, nga ni wa he aka gumlawt nga jang he, grai he lat sat nga law nga na, yawng mari mat wa da. Dai hte pung ai. Ya anhte hpunau Myen ni anhte hpe achyaw nga, pasawk la galaw daw nga, nang hkan hkan achyaw da dai i. Anhte hprawng ra ai, hkawm ra ai, kaji myit myit gumhtum, dai sha nang kam naw taw nga, nang lat sat taw nga ai, lat sat taw nga ai, makam masham gaw grung taw nga ai, myit hkrum lam grau lu la taw nga ai, ne ne. Wa, ndai gaw anhte majan byin hkrum hkra marang e, mana maka, manu dawdan n lu ai lam, lu la ai ni re ai. Grau nna shakut wa, Jinghpaw laika grau nna greng wa ai. Ya gaw nang hpyen yen hkan hkan mung, moi gaw hpa n galaw n shapu, ya gaw mahkra galaw shapu wa sai, n re ni? Grai hpa baw da, hpyen yen taw taw e ni pru wa sai. Jinghpaw ni na products le e. Hpyen yen ni na maka ni amyu myu pru mat wa, dai pasawk la bang ai rai nga. Dai gaw sha anhte galaw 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 rai na, grau nna galu kaba wa. Hpang jahtum hku na gaw, chyatsing nyam hkrum jang e, nang galaw ra ai hpan masum, ndai hpe, ndai chyatsing nyam hkrum shagu ndai masum hpe matsing da ga. Nambat langai gaw, don't against it da. Chyatsing nyam hkrum ai hpe nang hkap la kau da. Dai hpe tsun mayu ai. Nang hpa n mai di gaw, anhte hpa n mai di gaw, kai nye kanu si, nye kawa si, kai hpa baw galaw na, nang complain dat hkawm na, mungkan shagu shaga da na. Ngai nang hku gumhpraw sumpu shamat kau ai law, hpa law, nya law nga, i, apaw amyu myu galaw, i, nang hku byin mat ai law nga, shara shagu kadai hpe sa complain dat na. Byin mat wa sai hpe mayu kau da. Alung. Di dahka raw kwa. Nga ye. Hti ra kwa. Nga ye. Ye, nang hpe na tsawra n ja wa tawn kau da. Rai u ga, hpa baw ra. Hpa myit hkum kaji. La langai mi pyi gaw, shi sumtsaw jan, shi e tawn kau da da, hprawng kau da, rai na he, agying, ye, agying sui taw nga hku rai nga, o, nhpan jut hkan hkan hkrap hkawm da, a ka law, Karai Kasang e, ngu na, kyu hpyi hkrai hpyi yang e, Chyoi pra ai Wenyi ga shaga da, nang dai sha wa, ngu da, wa jeng mat wa da na, o, ding wa da wa wa, tsun mayu gaw dai sha re, atsawm di dai gaw e, hkam sharang kau da du, hkap la kau da du. Hpa majaw da nga yang e, ngai tsun sai, tsin yam ngu gaw change, shi gaw galai mat wa, mi na hka hpung la hpe ngu sai. Dai hpe dum u, shi gaw galai mat wa, galai mat wa hpe nang gaw hpa baw galaw ra da, nambat lahkawng gaw adjust da, dai hkrai ahkyak ai. Tsin yam manghkang du wa hte nambat langai gaw hkap la kau, nambat lahkawng gaw adjust galaw, nambat masum, manage, dai gaw. Manage grai ahkyak ai. Kai law nang n ja jan wa mi tawn kau da law nga na, nang gaw hkap gaw hkap la sa, rai mat nu ga law, nga na sha, nga taw hpa mung n galaw, yaw hpa pyi byin yang pyi ayai sa na re, nga e bat palin ni hta hpai bang mat wa, hpa ni sa gaw mat wa, dai hpe ngu ai n re, hkam la ngu dai hku hkam la shun ai n re, hpa mi byin yang byin ngu na apawk bang mat wa, nawku jawng mung n sa, dai hpe ngu ai n re, manage it, manage it, kan ndai tsawra nu wa ni ya, anhte Jinghpaw ni gaw ndai manage magam bungli wa n lu la na wa, ya, America nanhte America du jang gaw grai chye na mara ai. Management school, management byin dik ai ni gaw mungkan a hkawhkam tai ai. American gaw manage byin ai. Dai majaw mungkan a hkawhkam tai ai. Manage. Hpa majaw ta, nambat langai gaw, hkam la gaw ngu ga hpa baw ta nga yang, hpa baw hte bung a ta nga yang, kashung ta hte kahtet ta, marang htu ta hte bung ai. Kai, kahtet ta sa wa jang e, hpa baw galaw ra ni? Hkap la ra i, n hkap la ra i? Hkap la ra ai, dai tsin-yam gaw dai hte maren sha re. Kahtet ta ngu gaw, shi hkrai hkrai du wa le, kwa, shi hkrai hkrai byin wa re gaw. Dai hpe she, tinang gaw, n hkap la sha, kahtet ta e ngai kachyi byin n ra lu nang e. Hkawng gumsa wa nga na, e, galaw taw nga, asin pyi ai e, n pyi ai, hpa law na ta, kahtet ta hpe hkap la nna, hpa di na ta, ntsa palawng ni raw kau, ntsa palawng ni sut chye rau hpun, na, layit ni asin tin galaw dau. Sa wa yu, aircon ni, pangka ni, ai tsawm galaw dau. Kahtet ta du hte, aga, ga, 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 ndai hpe ngu ai, manage it ngu ndai re. Rai wa yu, rai wa yu, tsawm di nang e gaw. Ai. Kahtet ta bai lai mat wa sai, kashung ta bai du wa sai. Kashung ta ngu gaw ngai kachyi byin n ra law ngu na nang shi e ninghkap taw nga n mai. Kashung ta e gaw n ra, nang sa wa yu ngut nga, nga na bai e, lang ta o, bikini, bawng pyi, kasha hte sha nang, kai la san nga na, na bawng pyi hte sha wa mi, kai nang e ngai tsin hkaw nga, rai yu le. Kashung ta gaw nang kashung n kashung n chye na, shi gaw kashung nga re. Kashung, kashung nga na de gaw, ka, ka, nga na, shakap ging na pyi nang si mat na. Dai majaw, manghkang ngu dai hku re. Manghkang ngu gaw shi hkrai hkrai sa wa. Sa wa gaw hpa di ta? Kashung ta hpe gara hku bai hparan na? O, ntsa palawng hpun kau dat u. Pa law ai amun she dawng re wa, hpun kau, ngu na, latsut ni tsut kau, wan ni wut kau, hpalap ni lajang. Nui, nui. Hpa hka ni, aka, ka, ka, mu lu. Ya, ndai manghkang hparan ni tsun taw nga yaw. Manghkang hparan ni re law, ya ngai majoi galaw dan taw nga n re. Dai gaw, la san manghkang. Kashung ta hpe dai hku hparan ma ai. Marang ta hpe hparan ni gara hku? Ajawng ni gup gaw, maw ga palawng ni. Nang gaw marang ma hpan ra nga na seng kye hte wi wi. Galaw dan nga nang baw tum machyi na, dai gaw nang manghkang byin wa na ra ai. Manage it, manage it. Atsawm di manage galaw ra. Anhte gaw management n byin ai. Gumhpraw hpe n chye lang ai, n chye mahkawng ai. A ging ging ra ai hte jai shama kaw na pai mau. Ya, baw byin wa sata. Ngai na prat wa mi, gam maka wa i. Hpa n seng ai, anhte matsan ai gaw, gam maka. Nga, gam maka ai bai mara shakun. Tinang gaw, hpa n myit ai sha, majoi joi i, sharu kau. Ya ngai hkwi la sa wa, sara naw la a hkwi, ndai sut masa ladat, kai hkrak ai, ramma ni naw mari la ga. Singkapu ramma ni dai madat bran ai kaw na. Grai chye machyi mat wa ma. Grai chywi ta mat wa ye. Ndai hku she rai nga hka. Mawa ni gaw anhte hpe mu ai. Htaw yu, gumhpraw n chye mahkawng ai amyu ni, ngu ta. Anhte Jinghpaw ni gaw ayai ai gaw kai kam ai. Anuk bai an ai bai n la, ma mayu. Hpakan kaw na motor jawn yu wa, Hilux kaw na ka sha, ဘယ်နှစ် ယောက်ရှိလဲ။ 50 လောက်ရ ယော့ အားလုံးရှင်းပလိုက်ပြီ Hku rai nga ai, anhte